Komunidade balun iha aldeia Karega Tiru la asesa bee moos, tanba komunidade balun uza sani hodi dada bee. Diretór Nasionál Operasaun no Manutensaun Aleixo dos Santos hato'o lia hirak ne'e relasiona ho komunidade uma-kain balun iha aldeia Karega Tiru, suku Kuluhun, to'o agora sei halerik kona-ba bee moos, tanba komunidade balun uza sañun hodi dada bee, hodi fó impaktu ba komunidade balun labele asesu ba bee moos. Iha semana kotuk mós ita iha problema ida ne'ebé karik iha média sosiál no mós iha GMN TV rasik mós halo identifikasaun balu iha área Karega Tiru nian ka área Laorai, iha suku aldeia Laorai nian. Ne'e mós ita halo identifikasaun ona, no mós ita rasik husi ekipa BTL, ho ita-nia vise-prezidente ezekutivu nian, BTL nian, ita bá iha terrenu hodi haree kona-ba situasaun iha terrenu. Mós ita identifika katak bee ne'e tuir loos ne'e to'o ba ita-nia komunidade sira. Só ke ita-nia problema mak ita-nia ema sira-ne'e uza hotu sañu. Sañu i bee labele to'o ba ema sira ne'ebé karik hanesan nia foin mak loke ikus, automatikamente bee presaun la to'o ona ba sira. Tanba bee ida-ne'ebá ne'e ita uluk iha 2023, ita iha problema, entaun ita hadi'a duni, tanba uluk ne'e sira asesu ne'e mai husi ligasaun direta husi transmisaun iha mota laran. Iha mota laran, entaun momentu ida-ne'ebá ne'e ita hadi'a hotu, ita hasai hotu, i depois agora sira ida be Laorai be iha mota ibun ne'e, sira asesu liuhusi kanu ida ne'ebé crossing fila fali husi rezervatóriu Perdido, Berbido nian. Depois mak foin sira bele asesu iha bee ida. Iha semana kotuk mós, komunidade uma-kain balun iha aldeia Karega Tiru, suku Kuluhun, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, sosa de'it bee hodi uza ba nesesidade uma laran tanba la asesu bee moos. Problema bee moos iha kapitál Dili la'ós akontese de'it iha aldeia Karega Tiru, suku Kuluhun, maibé akontese mós iha suku sira seluk hanesan Manleuana no Bebonuk. Abraão Amaral, GMN.